Episodio tres, Ken tabata toka i baila tambú? Tambú nunka a desaparesé? E ritmo di tambú tabata move hende. Ku traspaso di tempu el a keda wòrdu praktiká i a sa di krea otro variashonnan di tambú manera dande di Aruba. Kon e ritmo ta zona ta dependé di e tambulero. Kada un tin nan mesun manera di toka. E tambulero por tin tres diferente funshon. E por ta e tokadó, e kantadó i tambe e kompositor di e kantika di tambú. Ántes, hendenan tabata bini huntu pa komponé. Un grupo di tambú tabata konsistí di un tokadó di tambú òf tambulero, un kantadó, un tokadó di wiri i e respondedó. Baile di tambú promé òf rònt di 1830 tabata pasa ku invitashon. Esnan ku tabata invitá so por a bai e fiesta di tambú. E kantikanan tabata parti di Aruba su folklor. Pasobra den pasado transportashon tabata limitá, kada bario tabata forma nan gruponan di tambú. Tabata toka tambú den vários bario i distrito na Aruba. Despues di e yegada di Lago Oil and Transport Company, Aruba a desaroyá ekonómikamente i kalidat di bida a mehorá. Si e komunidat a kambia, e kantikanan di tambú a permanesé. E kantikanan aki ta varia entre 90 i 170 aña di eksistensia. Despues ku Lago a sera su portanan, Aruba a kuminsá desaroyá komo isla turístiko. Gruponan di baile folklor tabata inkluí tambú den nan presentashon. Tambe e inspirashon di práktikanan kultural tabata resaltá den nan bestuario. Den karnaval di añanan 60 por mira kon kultura afrikano a fungi komo inspirashon pa e trahenan ku tabata wòrdu diseñá. E grupo mas konosí ku ainda ta praktiká tambú awendia ta grupo di Brazil Sodô i Cuero, konsistiendo entre otro di tokadó Vicente Ras ku tin un trayektoria largu den e mundu di tambú. Den e kantika Lamento, Vicente ta duna honor na nos antepasadonan ku a traha duru pa biba, progresá i koeksistí. E letra ta reflehá e bida di hendenan den kampo ku tabata praktiká trabounan di plantashon. Si bo usa djis un poko imaginashon, e letranan ta trese imágennan na bo mente di kon duru e bida di ántes tabata. Hóbennan manera Lidrick Solognier a siña toka tambú pa medio di Vicente Ras i a sa di hinka e ritmo di tambú den un bachi moderno. Si abo tambe kier forma parti di e moveshon, djis laga tambú inspirá bo den bo siguiente kreashon i ekspreshon. E kabes di Haliwe ku tin riba nos eskudo ta pone nos tur rekordá nos grandinan ku a traha duru. Ole ole ola, ole ole ola. Ole ole ola, ole ole ola. Nan ta lanta marduga bisti nan faha di wahiro.